Vibe song ang tini kok sana ne nai mani kai bo himani bai borok himani belai felai hoya dana ang obono tuyo ne tini kok sana ne mujung mani jungnu koi mano উপজাতি রাই ত্রিপুরার সবচেয়ে বড় ইলিগেল ইমাইগ্রেন্টস হিনে যে সাওই দংমানি ও আনজে কবরক নর নুখানা আরো ব হিনে সাইয়া বরক হিনে সে সাও উপজাতি রাই তিনি আরো ত্রিপুরা মথা খাইনাই সিমি ইলিগেল ইমাইগ্রেন্টস হিনে সাইয়া বরক তিনি বিজেপিও দংনাই ত্রিপুরাসা সিমি ইলিগেল ইমাইগ্রেন্টস হিনে সাইয়া বরক তিনি CPIM tongnai Tiprasa simi illegal immigrant sin saya. তিনি IPFT tongnai তিনি Congress tongnai Tiprasa simi illegal immigrant sin saya bo. Borok samakai upojati rai. Joto Tiprasa no illegal immigrants. Borok Tripura niya phatani pai hapmanisi. তিনি ang ukok tamni bago masa engkai baksa ne bago faltungoi mano. Borok ungka single person kuno dino hamla khaya borok hingkai bebak no baksa khaisi hamla khayu bebak jaga no borok hai kok satani nungbai fight khaitani borok bebak jaga no hai nono u yafang ni simisi romboi borok hai nungbai fight khayu tini naidi jungti prasarong ne bisingo jung juda jung party khayu jungkha party no torja goi important sin baga party politics ngoi thang politics jung dofa jung jati bebak no pogoi thang bobagra kaisa bebak jorawo no je jorawo no hamla khayo nung jomatia nung de burma nung riang nung koloi nung molson nung rangkol abo naiglak borok you are Tiprasa nung ungka উপজাতি বরনি বাগৈ abo nai sinono borok tangmai aboni bagoi no je thansa hine kok samane it is not politics abongkha jungbak sakai tongnani haise jungbak sakai tongnani abono bar salbrum abono tui salai phiaba je politics ni mileage nanai rok abono tam khlai politics ni bisingo sorawoi obo kaisa politics ni montro hinai prochar khayo chin borok ni bisingo no joto no piru abo kaisa politics ni montro ya abo o BJP ni montro ya sabka sath sabka bikas o thansa himane obo yamo nung politics je sapano khaidi nini yaphang thik to ne di nini yaphang thansa to ne di abo sible তিনি যে জায়গাও ননো উপজাতিরাই সবচেয়ে বড় ইলিগাল ইমাইগ্রেন্ট সিনে সাউই তংমানে বিসিঙ্গো নুং যদি ওয়ানসা বাই লগিরিওই ওয়ানসানি লগিরিওই ওয়ানসানো কুচুগু কারিওই ওয়ানসানো চেয়ার কাহামরিরিওই তংখা হিংকেংকাই ননো তিপ্রাসা হেনই খবই মাইয়া হাইজি ননো তিপ্রাসা হেনই রংবই মাইয়া হাইজি ওয়ানসানি দুঃখও ওয়ানজনি দুঃখ কষ্টও নং যদি মকলে মুচি সকলে কাবই দংখানকে নন চুংতি প্রাসা হিমাইয়া হাইজি নন চুংতি প্রাসা হিনাই মাইয়া যেতি প্রাসা কষ্টও তঙ্গো যেতি প্রাসানি বাগৈ নিন মকলে মুক্তি থপসা ক্লাইয়া যে বরক নিন বাগৈ এগেইনস্ট বিন বাগৈ নিন মকলে মুক্তি ক্লাই খেনকাই নন চুংতি প্রাসা হিনাই মাইয়া নিনি থুই তি প্রাসানি থুই হিনাই চুং মাইয়া নিনি ওয়ানসুং মুক্তি প্রাসানি ওয়ানসুং হিনাই চুং রংবাই মাইয়া হাইজি তিনি tongo tabuk sujara tongoi tongo je hijakmani ja golofano bukhawo slaijakmani phaiya bukhawo je borok nini parano kasre boi toniwo je borok nini dofano kasre boi toniwo oborok ni bagono chung lamo himlayoi flag romoi chiri kholayo chini Tiprasani bagono chung protest khalayo chini Tiprasani bagono chung protest khalayo abongkha chini Tiprasa rokni mane thuyo hap ka haichi buibe phurungjangmang phurungjago mane buibe thungjangmang chini bahan chini buthuyo hapsuka amo chini Tiprasani bagoi no sung Tiprasa rok against fight khainani abo chin thuyo hapsuka haisi
Jungadi pararogo jungnugu election ganarok nge chini tipra sarok ni nokong hokong nosto khayu bono thango bunai toknai abo boini je susi abo se chin sago tongko haisi abo jung chin sakni khibi maya ko haisi tiprasa jung tiprasa injangnai rok nung o susi buibe bis dajangmani o bis nung nini sakni kari rohriya sak nung kono dino nung tiprasa no hamjago nung manglak nung tiprasa original tiprasa hinjagla kaisi o buni bis nini sago je tongmani je thansa je kurungsa abo umngala kono dinobo o bis nini sago tongsa tini je jagao illegal migrants jono hinoi tongo sungse hani busa jadi koboi nung tiprasa bukha hingkai nung tini je bodolo tongphano nung tini yakar phaikamu je bororok ang o hani busano si sak nangya khok nangya illegal migrants hinoi tongo ang borok bai tongo ani tamo phaida je jaga ani borok ni kok sawi mano je jaga ani borok ni bagai chirik mano ang orosi thana hinai jodi nung kubui te prasa hingke nung phaikamu yakar kintu nung phaiya tamni bagai phaiya nung jodi tipra sangoi tongkha hingke abo nung bai thangnin bukhano romboi nung wansuk nai nung bot tiprasa chini borok netarok belai kok krung tini je amra bangali samani abono borok ulta phano khlai mano borok no politics miles ni bagoi chini borok je sapano khlai mano buni kok bai tamino saiman borok je abo to amra bangali si sawo te alka party sada sakaba chini umhai party jodo modo party sada sakaba hai noi phano chini borok no te sa kok projar khai tong mano para thango meeting khai chini borok no thani umhai bo tongo abo amra bangali si sawo chini ram party saya chini modo party saya amo chung khoroksa se sawo jotono baika hamya hinai hai noi phano chini borok kha bujogoi tong mano amra bangali si sai tong ble upojati ra hinai chini party o tongna wansar roksa sakaba saya ko ble hai nei phano chin borok bujogo om hayung jakse ungoi phano mano osi ungnai haisi chini borok buibe asukai thokai jago bukha kalai kintu bo bini dofani bago hakor chogoi tongo bini dofani hamya samani o bo khusingoi tongo bini dofano boi khuktu musumani jaga bo musui tong কিন্তু বক জাগো জরা অবান দফানো আং খুকতে মুসই দङ অম হাইজিন বরং বিসিङो थाइजों आं सामान हाय आगिनि बुनि 20 बुइबाय 20 दाजाक माने आबो सिनि बुसाक बिसिंनि जों कारिमाया अब कारिमाया साक जों माने पिउर उंया पिउर अब हायना दंनाय आम हायबो दङ सिन बर आं बुनो सारामो संग बायथागो आं बिसि कक कलक सालिया दिनि फायदि 다북보 친이 다니 저라 동코 중 디브라 사럽 다북 파노 중 탄자 앙나니 저라 동코 준호 로기리나이 구방마 버럭 동고 친이 로기 부바그라 동고 구방마 기아니 디브라 사로네 비싱고 동고 아수 기아니 조디 중 박사가 사몽당 관계 친이 타겟 친이 디브라사 프리덤 아바나 완축 관계 파리 중 탄상 라야노 중 박상 라야노 저라 동선에 중 진 퓨처 너중 사람 라야노 하이지 নুতিনি 10 লাখ 지니 20 লাখ 25 লাখ 50 লাখ নু랑 아지나럭 파녹 근데 어번din 퓨처 롱이 뭐야 거는 되노 능 사이송 하모이 탕마 봐 어번din 퓨처 롱이야 니니 도파니 능 하마 하이닌 도파 봐 하나랑 나이 아버지 퓨처 해노 도파 함나니 상가 중 탄장나노 아버지 퓨처 해노 다시 앙 사만이 하이 탄장 게는 어버 politics야 좀 감가 완송 나디 탄장 माने नो अबो politics야 탄자 제 버럭 동고 박사 제 버럭 동고 어느 콩 나이토고 어느 콩고 인감 뭐 파요 어느 콩고 사몽 뭐 자오 어느 콩고 strong 뭐 decision 나자고 아오 오 탄자시 동리노
chung thansa tonglain phaidi je borok chuna hamye sai tongo je borok chuna hamye hin tong chung borok no tahan logi di tongnai borok ni meeting misilo thango chung tahani kuplung mungnai borok ni meeting misilo thango chin pocket ni rang khiboi chung nai di din kamla khayo bunnogo 200 mano orang chung thang khiboi riu 10 no logi ri 10 no meeting o thangai chung tam phaida ba chung borok kam ka wan chung nai di chin kuno phaida tora to nor nuda nok nini nok gana gini nai nai di nini ti prasa bahai tong ungoi mano nong kisan jaga chukjak pheba nin gana gini nin takok baike choli tong bolongo thango watini chorawo muya phayo bazaro tlango o borok nong meeting ni kok sadi borok thanai haisi borok thango meeting o pheba borok tong man kono maya abono kicha wanso di baip song kicha wanso nai di haisi te bisi kok sale baip song malai nai norok bai haina bai next video wansung nai di sungbai baike game khai tong jono baike thongoi tong haisi hambai paithak jora kurungoi tong mane bagai